Nasiri sini parawo nisip paito mani nasibi tongo malang ke khaipor nasi Nasiri sini parawo nisip paito mani ganawo thangragya khanya rok nayo araso korma kenorok nugui mankhana misip ke jung jagi sraipor rok nugmani se obo masa jora paito mani 1,70,000 tai masa phunugana rokno ukuluk tibo phunugana gana thangai ko gana to thangragya khanya nayo put mai kirma simsa ke tai masa nasibdi obo ta hetoro abuni ke ko gana to thangragya kirma simsa khapang khajak nase obo ko toro nasiri gana thangmaya black nasibi tongo malang ke khaipor nasi ko misimo nong kisa tangai phunugono hne tongmani gana thangai meya khanya mangnayo ke tinin bagai asukno konorok nugui mankhana ke malirok tongkhangka to tangai rok phunuk mankhamo ke asukno kha hambai।